Oke, di sini tempat anu. Ayo, duduk santai-santai dulu. Selesai, kita ngopi-ngopi dulu. Iya. Mana bang? Sini. Cari yang basah. Hah? Iya. Basah. Mbak. Iya, yang anu, yang aman. Cari tempat. Mana bang? Banyak coretan di. Sini. Nah, terus Siap. masak nasi sudah itu baru kita jalan saya bakar terasi. Bakar apa? Ikan nasi. Gimana caranya ini? Oke, ya teman-teman, kita mau istirahat dan menikmati dulu. Ini aja bang, tempatnya. Cari gelas plastik. Ini bang Daud. Masih bagus, dicuci aja. Ini kita coba untuk bakar. Katanya mitosnya kalau bakar ikan asin di tempat terbengkalai atau hutan itu bisa mengundang makhluk-makhluk astral. Nah, ini
Sudah ikan asin ada dua. Nah, untuk ikan asin kita bakar aja. Nggak pegangan deh. Ini Panas cah. Wow, wah, aromanya. wah enak sih. Lapar. Ada suara-suara. Sana itu kayak ada Suara-suara. suara-suara tapi mungkin itu tetesan air. Enak ini guys. Apakah ini asapnya sudah banyak? Dan jujur ini ruangan sudah penuh dengan aroma ikan asin. Kalian bisa lihat asapnya. Biarkan dia mengeluarkan aroma. Jadi jika habis nanti video ini untuk bakar ikan asin ini, jika memang tidak ada apa yang kami temukan di sini, berarti mitos selama ini untuk membakar ikan asin ini di tempat terbengkalai bisa dibilang hoax. Hoax. Ini sebenarnya saya sama Bang Ajappa ini bukan untuk tidak mempercayai apa ya kata-kata orang, bukan seperti itu. Cuman di sini kita ingin membuktikan, membuktikan jika memang nanti terjadi ya pasti juga akan kabur. Si kabur. Pasti kabur. Jadi jangan pikir kami ini pemberani atau sok-sok berani ya. Ini cuman real semata-mata untuk membuktikan saja. Sebenarnya banyak suara-suara tapi suara-suara kayak air. Ya, banyak di sana ada juga. Sebelah sana. Tadi kalian lihat sendiri pertama kita masuk sini memang dari naik lantai 2 itu sudah basah begitu dari atas. Jadi lapar ini. Ini guys, saya saja pakai masker masih tembus ini aromanya. Sebenarnya sih sayang juga makanan di sini. Ya. Tapi demi membuktikan, ya udahlah. Kita coba aja ya. Oke, sampai sekarang belum ada apa-apa. Dan ikan asin ini sudah hampir masak. Cuma suara-suara ya, Bang. Suara-suara. Dari sana ada suara juga. Wah, si aromanya. Ini satu ruangan. Bau ikan asin.
Gokil. Berarti cuma mitos ya Bang ya? Yang cuma mitos. Nggak tahu dari mana juga itu mitos-mitosnya untuk bakar kayak bakar terasi, bakar ikan asin di tempat-tempat terbengkalai itu bisa mengundang makhluk astral. Saya nggak tahu itu berasal dari mana. Yang jelas Ya, di kita sini membuktikan kita yang tidak ada. itu dari tadi di lorong sana kayak banyak suara-suara, tapi itu kayak suara-suara air. Interaksi suara air. Sudah banyak suara-suara. Ikannya cium. Ikannya guys, teman-teman, ikannya. Aromanya itu asapnya nih. Asapnya bisa kalian lihat. Ini jujur, di sini tuh sudah bau ikan asin semua. Oh, ikan asin. Ini sudah kecil sampai luar mungkin. Jadi setannya mari merapat dan kita makan bersama. Oke. Jadi aduh. Teman-teman bisa lihat ini ikannya. Nih. Ikannya sudah masak. Nih. Ikannya sudah masak nih guys. Jadi ya begini. Enak dimakan lagi nih ikan. Nah, daripada mubazir dibuang, jadi gimana Bang? Kita makan aja nih ikan. Ini ikannya teman-teman. Teman-teman, lihat, wow. Ini dia. Ternyata selain konten kreator punya bakat jadi chef beliau ini. Oke. Luar biasa. Ya. Jangan sampai nanti setannya di sini lapar. Lihat Ki makan. Ikan asinnya Oke. sudah masak. Saya juga mau dibuang karena menurut saya makanan itu jangan dibuang-buang. Sayang sekali juga. Bagaimana kalau kita konsumsi aja pakai ini? Wah, ini pasangannya guys. Pasangan ini teman-teman. Kita makan di lokasi. Bagaimana kalau seperti ini guys? Ini teman-teman. Kita makan. Ini serius di tempat terbengkalai coy. Kita makan ini teman-teman. Nih. Karena sudah jam berapa juga ya? Sudah jam sudah hampir jam 1. Mau jam 1 ya? Karena ikan asinnya nih sayang juga dibuang, ya udahlah
Sebelumnya ini sebenarnya videonya sudah kami setting. Sebelumnya kami sudah masak nasi. Sudah masak nasi, memang peralatannya sebelumnya udah kami bawa. Tapi untuk membuktikan mitos, Untuk membuktikan mitosnya ini bakar ikan asin, jadi kami ambil cuman ininya tadi untuk membuktikan. Tapi berhubung sayang, makanya kami bawa ini peralatan kayak bawa beras tadi, masak, lombok, sambar pangajap juga ini. Oke lah, kita makan kita guys. Ini dia. Wow, lihat nih teman-teman, nasi sambal dengan ikan asin. Nih, kita ambil ikan asinnya, kita makan dengan sambal. Hahaha, luar biasa. Ini teman-teman ya, cuci tangannya kita. Cuma yang penting bersih dan ini higienis kok. Bismillah. Daripada saya ikan asinnya, ini kita makan. Ayo, mari makan. Bismillah. Nasinya masak nggak bang? Masak. Lomboknya. Gas dulu. Oke. Ada nasi. Ikan asin. Nih, mari makan. Dan baru saya rasakan yang begini bang. Makan dulu kasih tuh bengkal. Saya ikan asinnya dibuang. Jadi kita bawa bekal beras untuk masak di lokasi. Habis ini bikin kopi juga bang. Ya, kopi dulu. Bekal-bekalin. Udah kayaknya pas ini nasinya kalau kalau banyak begini. Bang, apa namanya? Dari tadi ngiler ini. Pas dibilang daripada setan yang makan. Lagian juga masa ya setan makan ikan asin. Betul. Bang, habisin lomboknya bang. Ini sambalnya Bang Nedi nonjok ini. Oh, pedes. Ini parah ini, udah ada air kalau ini. Oh bang. Saya baru. Tinggal kepala bro. Ini yang jadi masalah ini. Nggak ada air. Ini tadi bekas masak nasi.
Dikasih kuning dulu. Habis teman-teman. Atas. Oke. Mati. Bersih. Dan ini lokasi kita. Ini teman-teman ya, jangan kirain di mall atau di mana perumahan, di lokasinya di tempat terbengkalai. Mungkin bagi orang Makassar dan sekitarnya, lokasi ini sudah tidak asing lagi. Oke, biarkan seperti ini dan kita rapikan dulu. Masih ada kopi. Kita bakar terasi kan ini apa? Bakar Ikan asin. di tempat terbengkalai. Pecahkan mitos. Kalau saya pecahkan mitos ikan asin. Itu cuma tulisan di timeline. Kalau di judulnya saya cari judul orang lain yang hampir menyamai. Jadi sini masuk. Saya paling explore. Jadi sini masuk. Jadi sini masuk. Jadi sini masuk. Apapun itu teman-teman, kita dan makhluk jin adalah sama-sama ciptaan Tuhan yang hidupnya saling berdampingan.